Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, uas tim chaw tsev tim no yog tom lawv hais tias Fab Yoob no na. Fab Yoob no ho laj sam ces nyob rau puag tim uas qhov pos pos huab uas puag tim no los ntshe pos pos huab no tsis pom li, tim qhov daj li puag tim uas lub me nyuam ncov roob tim no. Qhov saum zog ntawm muaj tsob dub dub nyob hauv nruab nrab ntawm no yog ntawm no yog ntawm laj sam ne. Tim laj sam tim no pos pos huab li pom tsis tshua zoo them. Hnub no ntuj tsaus tsaus tej pom tsis tshua meej ho ntawm no los yog ntawm lawv hais tias Fab Yoob laj sam no ne yom. Ntawm no yog Fab Yoob. Lawv cov zos tim no los kuj coob kawg nkaus li thiab ne. Wb ob kwv tij npawg mus ua si los txog no los thaij ib daim video tso rau hauv YouTube rau sawv daws ho tau saib thiab ne. Tim no yog lawv cov teb nplej ho, lawv cov zos tim no xwb kuj coob kawg nkaus li thiab. Ib me ntsis wb kuj yuav mus tim uas txoj kev tim no mus rau nram qhov huab dawb dawb nram no rau sab tod lawm. Lawv lub zos Hmoob no kuj coob kawg nkaus li thiab. No lawv hais tias muaj hluas nkauj zoo nkauj kawg no na. Ces tau mus xauj seb puas muaj hluas nkauj, yog muaj tus puav hluas nkauj no tau tham thiab. Lawv lub zos no nyob tau coob lom zem kawg nkaus li ne. Ua cas lawv tej zos no lawv tau sib hlub sib pab kawg li, ua tau vaj tse kuj zoo kawg nkaus li na. Lawv lub zos Fab Yoob no zoo nkauj kawg nkaus li thiab ntxim Hmoob nyob kawg nkaus li. Ua tau nyob tau ob zos diam na. Ntawm no ib lub zos nyob ntawm no, ib lub ho nyob rau tim no, ib lub nyob sab nraum uas cov huab dawb dawb sab nraud. Nram kev cov huab dawb dawb ntawd yeej muaj zos Hmoob nyob puv ntiav nraum ko lawm ne. Yog li hais kuv tsis tshua tau zoo them, sawv daws ho siab ntev saib thiab ne. Lub zos no yog ib lub zos xwb zos laus lawv nyob tau ntev xyoo heev los lawm. Thaum kuv thaij tsis tshua tau zoo, muaj ntsis laim los sawv daws ho lam saib thiab ne. Ib ntsis wb yuav mus rau txoj kev no mus ntag na.